hme pakuan ka rak rel lai. Keimah nih nawl kan pek a si lo maw? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um law, na thinphang hlah, na lung zong dong hlah, zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kal hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Khuazeika na kal hmanh ah na sinah a um ko, tiah khan a ti. Hmasabik ah Pathian a min ka thangṭhat. Phungchimnak caanṭha ka hmu ca hin kaa lawm tuk. Aa pummi pumpak pakhat cio nan cung zongah hin upat hmaizahnak kan pek hna. Khuai ah kan sakpiaktu mino kan fale vialte cung zongah hin a ṭha tuk i kan i lawm tuk. Kum thong hnih le kum kul kum kul le kum hnih HBC kan tlangtar cu ṭhawng ngai le ralṭha ngai in Joshua a ngan pakhat a hme pakua chung ta kha tlang kan tar. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um hna usih. Pathian i bochan in ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um sih timi catlang kan rak tar. Pathian aa bochanmi cu an ṭhawng. Pathian aa bochanmi cu teinak an hmu. Cucaah ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko hna usih timi kha a tlangtar in tuzing ah a thar in thazaang lakṭi dingah khan kan sawm hna. Minung i minung i kan i tahnak le Pathian i tahnak hi aa lo bal lo. Minung nih cun a ṭhawngmi, a fimmi, a rummi, a ṭhami, a thiammi tiah kan tahmi hi aa dang. Pathian nih a tahmi Pathian nih kan tahmi tampi um ko lai minung sinatein minung i tahmi le Pathian i tahmi hi aa dangpi khi si. Aa ralkahpi khi si. A dangpi kha a rak si. Luka 12 13 chungah khan kan rak rel a si ahcun mirum mihrut pa kong khi a um. A tlang ah an tar i mirum mihrut pa ti khi si. A rum fawn zei ruangah a hrut hnga? Mihrut nih cun an rum bal ṭung lo, mifim deuh nih khin an rum ti zong khi ti khawh khi a si. Sinain a tlangtar ahcun mihrut mirum pa ti kha si. Mihrut mirum pa ti kha a si i cu pa cu rawl tampi kha a ngei. A rawl buk ah a chiahmi hi a tlawm rawl kha a tlum ti lo. Cucaah cun a hmete a si a tlum ti lo caah khan a ngan pin ka sak lai i rawl vialte ka rawl ka ngeihmi vialte ka rawn dih lai. Thil le ri ka ngeih le chiah vialte zong ka rawn dih lai i cun nuam tein ka um lai. Nun nuam tein ka um lai tiah khan a saduhthah le a duhnak kha si a chimh. Ka nunnak hi Bawipa ta si ti hi a hngal ti lo. Ka nunnak hi Bawipa ta a si ti a hngal ti lo. Cucaah Bawipa Pathian kha a thei ti lo i nuam tein ka um lai ti khan a ti. Cu tikah Bawipa nih na nunnak kaan lakpiak lai tiah khan a ti. Na nunnak kaan lakpiak lai tiah khan a ti. Nihin ni kan nunnak hi kan ruah a si ahcun khi program tampi hi kan rak tuah ko lai. Thaizing ah cutin kan tuah ko lai. Paisa kan lehthal lai, kan rum lai, kan ngei lai, fimnak kan cawng lai, a phunphun in kan tuah lai ti hi program hi kan ngei cio ko lai. Thil ṭha lo si lo, thil ṭha cu a si ko. Sinain ka Bible chungah hin a kan cawnpiakmi cu chim ka duhmi cu mihrut zei ruangah a ti si cun Pathian a thei lomi hi mihrut an si. Pathian aa bochan lomi khi mihrut si Pathian mithmuh ah. Minung mithmuh ah cun a rum tuk ko nain Pathian mithmuh ah cun mihrut si. Cucaah cun zeitluk in kan rum, kan thiam, kan ṭhawng tuk ko zongah khan Pathian kan i bochan lo ahcun mihrut kan si ko. Zeihmanh lo hi kan rak si ko. Cucaah cun Pathian i bochan cu ṭhawnnak a si. Pathian i bochannak cu teinak hi a rak si. Phungthluk phungchimtu pakua pahra chung zongah hin a kan cawnpiak. Phungchimtu pakua pahra a kan cawnpiakmi cu vanrang, vanrang tangah thil pakhat ka hngalhmi a um ṭhan hoi a ti. Tlik zuamnak ah khulrangmi nih teinak an hmu zungzal lo a ti. Ralṭhami nih ral tuknak ah ral ralṭhami nih ral tuknak ah hin teinak an hmu zungzal lo a ti. Mifim nih duhdim tein an um zungzal kho lo a ti. Mifim mi nih mirum an si theng lo tiah khan a ti. Zeitik dah kan caan a rat ve lai kan hngal lo. Kannih cu rap nih a foihmi va bantuk, sur i cheh i sur nih awkmi nga bantuk kha kan rak si a ti. Kan i ruah lo pi ah khin caan ṭhalo cungah khan kan i foih tawn a ti. Vanchiatnak timi hi kan i ruah lo piin Zeitik caan zongah hin va le nga bantuk an foih bantuk tein kannih zong kha kan rak si ko a ti. Kan caan hi zeitik a si lai ti hohmanh hi kan hngal lo. Kan caan hi zeitik caan a si timi hi hohmanh hi kan hngal lo a ti. I phungchimtu nih hin a kan cawnpiak. A kan cawnpiak nihin zong ah hin a kan cawnpiak mi hi nangmah le keimah zong nih hin thei ṭhan u si ti hi ka duh. Cucaah cun kan caan hi hi bantuk caan karlak ah a ummi kan rak si caah khan zei bantuk thil kan ton zongah zei bantuk caan a si zongah khan Kannih kan nunnak hi Pathian i bochannak in ṭhawng ngai le ralṭha ngai in Joshua chungah hin a kan cawnpiak bantukin nan thinphang hlah u, ṭih hlah u. Nan sinah kan umpi hna, khuazeika ah nan kal zongah hin tiah khan nan sinah ka um a kan timi Pathian i bochannak thawngin kannih hi a ṭhawngmi, a teimi, ralṭha tein a nungmi kan rak sinak dingah khan hi te zong nih kan nunnak a kan cawnpiak hi hmasa bik ah hin langhter ka duh. Moses thih hnu ah khan Joshua nih khan a rian kha a rak chan tikah Joshua nih cun hihi Moses i mi tampi kha a rak hruai tikah hin hi rian hi keimah minung sinak nih cun ka ṭuan kho lai lo ti khan fiang tein aa theih. Cucaah cun Bawipa nih nangmah nih na ka bawm lo a si ahcun nangmah nih na ka umpi lo a si ahcun na ka bawm lo a si ahcun hika hmun zong in ka thawhter hlah cun ṭuan zong ka ṭuan kho fawn lai lo tiah khan a rak ti. Cutikah Pathian nih Joshua sinah cun a chimhmi tunai i Baibal kan rak relmi na thinphang hlah zeihmanh ṭih hlah khuazeika na kalnak hmanh ah hin na sinah ka um ko na sinah um ka um ko kan umpi ko lai tiah khan a ti. Cu tikah Mos Pathian nih Mos Joshua sinah khan a chim tikah Joshua nih a lehmi cu nawl na ka pekmi papaoh cu ka tuah lai i khuazei hmanh ah na ka thlahnak paoh ah khan ka kal lai a ti. Nangmah nih nawl na ka pekmi papaoh kha ka tuah dih lai. Khuazeika na ka thlahnak paoh zongah khan ka kal ko lai. Tiah khan na ka thlahnak paoh ah khan ka kal ko lai ti. Ṭih hlah, kan ṭhawnter lai, kan umpi lai a ti caah Bawipa nih kan umpi lai a ti i Pathian aa bochannak thawngin Bawipa sinah Pathian sinah khan a rak leh colhmi a si. Na nawl ka ngai lai, dei papaoh na ka chimmi papaoh kha ka ngai lai tiah khan ka tuah dih lai tiah khan a rak tinak kha a rak si. Baibal cahlun kan rak rel tikah hin Baibal cahlun kan rak rel tikah pakhat hnu pakhat kan rak rel tikah hin raldohnak tam tuk hi a um. Raldoh ti lawng te ral an do, mah khua an lak, mah khua an lak ti lawng te khi a tampi hi a um, hun tampi a um. Cu lawng si loin hruaitu ṭha ṭha tampi an um, ralbawi ṭha ṭha an um. Bochan awk tlak taktakmi hruaitu ṭha, ralbawi, mifim mithiam tampi kha an rak um. Cu chungah hin hruaitu a ṭhawngmi, a thiammi, thimmi hna nih hin kei cu an ka thim cu ta, ka thim ka ṭuan ko lai, ka tuah ko lai, keimah nih ka ti kho ko lai. Pum lei zong in ka ṭhawng, thazaang lei in zong in ka ṭhawng, a dangdang lei zong in ka hruai kho ko lai ti an ti bal lo. Bawipa kha an auh hmasa, an sawm hmasa lengmang. Bawipa, nangmah nih rian pakhat an chah an pek tikah nangmah nih na kan umpi lo a si ahcun, nangmah nih na kan kalpi lo a si ahcun, hika hmun in nangmah nih na kan thawhpi lo a si ahcun rak kan kalter hlah ti bakin an ti. Pathian an i bochan. Bawipa lo cun kan kal kho lai lo, Bawipa lo cun kan hruai kho lai lo timi kha zakhat ah zakhat an i fiang. Cucaah cun Pathian kha an i bochan i an nunnak dihlak kha Pathian sinah khan an pek i Pathian nih khan an nunnak kha a bawmh hna i thazaang kha ṭhawnnak le teinak kha a rak pek tawn hna timi kha hmun tampi ah Baibal ah khan kan rak hmu. Cucu zei ruangah teinak ṭhawnnak an hmu ti si ahcun Pathian an i bochan ruangah khan a si. Anmah le anmah an i bochan lo. Anmah le anmah an i sikchiah lo. Pathian an i bochan ruangah ṭhawnnak an rak hmu, teinak an rak hmuhnak kha a rak si timi kha kan rak hmu. Atu hi meithla kan rak phan i kanmah kan catlang tar hi ṭhawng ngai le ralṭha ngai in ti si. 1932 meithla ah khan nubu HBC kan ti lai cu Hakha nubu hram rak thoknak kha rak si. Hram an rak thok. 1930 le kum hnih ah khan nubu hram an pumhnak hram kha an rak thok i a thoktu mi hna cu Elizabeth Pi Ngun Hngel Sui Zan nu, cun Pi Sui Sai Pen Sui Mang nu, cun Pi Sai Doi Sui Pam nu, mah hna pathum nih Sutrik bawipa nih khan zong hi thazaang i lak lio law nanmah ten i pum u, a dang ten i pum u tiah Sutrik bawipa nih khan a rak fial hna. Cutikah khan ah kan si kho hnga maw ti khan an rak ti. Sinatein anmah minung mal tlawmpal te lawng te anu bu aa pum dingmi zong kha an um lo. Sinatein an i chim chawn tikah khan strict boy nu nih khan a hruai hna i cuticun nubu pumhnak kha Reverend Sang Ling te inn in an rak thok. 1930 le kum hnih May thla in Reverend Sang Ling te inn in nubu pumhnak kha an rak thok. An rak thokka te cu mi tlawmte an si. State bawi nu nih thawngṭha kha a chim. Thlacamnak tein pumhnak caan hmannak kha an rak tuah, Pathian an rak biak. Cudi 1940 ah khan state bawi nu nih khan a kaltak tikah a kaltak hna tikah khan an ngaih a chia tuk i zeitin deh kanmah lawng nih cun hi nubu chun hnu bantuk i pumhnak cu kan si kho ti hnga maw tiah khan an rak ti. I Joshua a ngan pakhat a hme pakua chungta state bawi nu nih a rak chimh tawn. Anmah zong thazaang an lakmi cu nan thinphang hlah, ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko, nan sinah kan umpi lai a timi te kha thazaang an lak i state bawi nu a kal zongah khan Bawipa nih a kan umpi ko, ṭih hlah u, ralṭha tein um u, ṭhawng ngai le ralṭha ngai um u pei a kan ti cu tiah khan an ti i cu nih cun cu Bible nih cun thazaang thar kha an lak. Ṭihnak a lo dih, Pathian i bochannak in an nunnak an lungthin hi a ṭhawn i cuticun pumhnak cu an pe an pe an hnu ah cun mino zong nih khan an rak pum ve ti kha si. An i pum tikah hin an nunnak hi khi an tuanbia le an i pumh dan te kha ca an rak ṭial i ka vun rel tikah hin ka lung a hmuih tukmi cu pumh dih hnu ah khan thlacamnak thlacam a duhmi kha chim hna u tiah khan an ti. Thla cu an cam, thla cu an cam tawn i an rak halmi cu hitin a tampi ko lai na ten mah ca chungah khan an rak ṭialmi cu kan vok hi a ti. Anmah caṭial ning ten kan vok hi a leng ah kan erh kho lo an ti, kan khumh kho lo ti khi si lai. Erh timi cu maw Hakha Hakha holh sit a si mah kha. Kan vok hi vok kawm chungah kan erh kho lo ti. Cucaah cun vok kawm chungah kan erh khawhnak dingah, kan khumh khawhnak dingah thlacamnak in rak kan bawm u, thla rak kan campiak u an ti ti si. Cun an caw cu caw pakhat nih khan a chim ṭhanmi cu caw pakhat hi kan caw pakhat te hi cawrun sinah khan a fonh duh lo a ti, amah lawng te tlong i cucaah cun cawrun pi sinah khan a fonh khawh nakhnga mah lawng in tlon si loin cawrun pi singah a fonh khawh nakhnga thla rak kan campiak u tiah khan an ti. Cu tikah thla cu an cam i am hmai zawt an i pum ṭhan tikah cun bia an chimh ṭhanmi cu kan vok te kha thla kan cam ruangah Bawipa nih kan thlacamnak kha a kan theih i Bawipa nih a kan bawmh i Bawipa kan i bochan ruangah Bawipa nih a kan bawmh i atu ahcun kan vok chungah kan erh khawh cang ee ti, vok te kha vokkuam chungah kan erh khawh cang a ti. Caw zong kha amah ten a tlong ti lo, cawrunpi chungah khan a fonh cang ee tiah khan an ti. Khatlei ahcun an tuanbia khi rel ahcun hnihchuak tukmi khi a lo na tein Pathian an i bochan ning le an zumh ning, Pathian an i zumhnak le an i bochan ning te kha an nunnak ah khan an rak langhtermi kha kan rak hmu. I Reverend Sang Ling le Saya Sia Kho hi Dr. Khup nih nikhat te ah an pahnih hi leh a thah piakmi hna an si. Lehthah thlacamnak a tuah piakmi hna an si i mah tikah an fa fate kha fapa veve kha an hring. Fapa veve kha an hring i siangbawinu Johnson siangbawinu kha a lawm tuk i an fa cu Suizan tiah khan a ti. Cun pakhat kha Suimang tiah khan a ti. Cucaah cun Pi Ngun Hnge nih Suizan nu le Pi Saipe nih Suimang Suimang nu le Suizan nu tiah khan an rak ti i cucu Johnson siangbawipa nih Johnson siangbawi nu nih khan a min a rak sak piakmi kha an rak si. An i lawm tuk caah Cun Hakha Farrawn te hna zong ah khan an va tlawng. Nau an va puak i an va tlawng i ka kip hmun kip ah hin anmah le cathiam zong an si lo. A fimmi cathiampi zong kha an rak si lo natein ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um u. Nan sinah kan ṭih hlah u, nan sinah ka umpi lai timi nih khan an Pathian an i bochannak kha an nunnak ah khan an nunpi tuk tikah khan nau an puak bu in khuate lei ah khan ke in khual an tlawng. Kakip hmun kip ah khan an kal. Mi nih an i lawm tuk i nau an puak pa in an kal tikah hin Pharaoh hoi na cun pa sui nu le pa sui nu an ra an ti. Pa sui nu le pa sui nu tiah khan an ti. Mi hi an lawmhter tuk. Mi nih mi hi an i lawm tuk ti si. I cutin kakip hmun kip ah khan Pathian rian hi an rak ṭuan i mah Baibal an nih Pathian an i bochan i mah Baibal ruangah hin nihin ni ah hin an rian ṭuannak ngol loin a caan caan cu minung an tlawm tuk i kan ngol hnga maw ti an ti caan zong hi a um. Sinatein ṭhawng ngai le ralṭha ngai um u, nan thinphang hlah a timi te nih khan cuti cun thazaang thar kha an lak i an ṭuan an ṭuan ngol lo tein hnabei donghnak um lo tein Pathian nih kan umpi ko ti hi Pathian bochannak an ṭuan. Nihin ni ah cun HBCP zong siseh, HBC in a chuakmi Hakha in kakip hmun kip ah Khrihfabu zong hi tampi hi a um cang. I an rian ṭuannak hi hi Bible te nih thazaang hi an laknak hi a si timi kha meithla kan rak phan caah nubu hramthok dan caan te a rak si ve ruangah ṭhawng ngai in Pathian an i bochan. Mifimpi an si lo natein Pathian an bochannak in an ṭhawng timi kha langhter ka duh. Israel pawl hi ral an tuk tikah hin Israel pawl hi ral an tuk tikah ral an doh tikah hin an i thawh Joshua chungah hin kan rak rel a si ahcun Israel pawl hi ral Joshua le Israel pawl ral an do tikah ral an tuknak ah an kal tikah hin an senṭhapi cu Gilgal timi kha a si. Gilgal timi senṭhapi kha an rak chiah. Cu an senṭhapi ah khan an ral mi ṭhawng ṭhawng ralkap ṭhawng ṭhawng a ṭha ṭha mah vialte kha Gilgal ah cun an chiah. An chiah i Gilgal in Pathian he an i chawnnak. Gilgal timi cu Pathian he an i pehtlaihnak, Pathian he an i hawikomnak, Pathian he an i chawnnak, tuah ding, tuah lo ding ti bantuk pawl kha halnak hmun, an i pehtlaihnak hmun a si. Atu bantukin kan ti a si ahcun kannih HBCP hi kan biakinn hi Pathian nunzia a kan thiamternak, a zeilei papaoh kan cawnnak, thlarau lei in pumsa fimnak a zeilei lei papaoh in ke kan ṭhannak kan hmun ti bantuk kha a va si hnga. I kilkal in an pok a ti. Ral tei hnu zongah kilkal ral an va do i an pok, kilkal in an pok. An rak kir i ral an tei tik zongah kilkal ah khan a dangdang vaivuan si loin kilkal ah khan an rak kir ṭhan ti a si. I Gilgal timi cu an headquarter pi an headquarter pi kha a rak si. Cun an hriamnam an i tatnak hmun hi a si ti. An hriamnam vialte an i tatnak hmun hi a rak si ti. Nunnak hlun in an nunnak hlun kha nunnak hlun vialte an nun hlun vialte an hlonhnak hmun zong a rak si a ti. Cun nunnak thar in nunnak thawhṭhan nun in an i nunnak zong kha a rak si ti. Cun a thar in rawl thar an einak hmun zong kha a rak si a ti. Cun teinak tawh zong kha a rak si a ti. Zei ruangah teinak tawh kan ti si ahcun Pathian he an i hawikomnak, an i pehtlaihnak hmun kha a rak si a ti. Cucaah cun cucu Joshua nih tuah le cucaah cun Pathian pakhat khat i ral an tuk ding zongah Pathian kan tuah lai maw? Pathian kha a chawn lengmang, Pathian aa bochan lengmang, Pathian aa bochan i Pathian he i chawn pehtlaihnak hawikomnak kha an tuah lengmang. Cu tikah Pathian nih hin ruahnak lungthin zong kha a cheuh i cuticun an kal i teinak kha a dotdot in pakhat hnu pakhat an rak hmuhnak hi a rak si. Pathian sinah ruahnak hal timi hi a biapi ngaingaimi kha a rak si. Zei ruangah si cun Genesis chungah Abraham le Lot kong hi kan rak rel a si ahcun Lot hi Abraham le Lot a mi kha an tam tuk cang caah khan khat i ṭhen ding kha a rak si i Abraham nih Lot cu a tupa cu na duhnak ram kha i thim tiah khan a ti tikah Lot nih hin a duhnak cu ram ṭha Jordan nelrawn tiva a ṭhat biknak ram kha Lot nih khan a rak thim. Anih nih cun Pathian sinah ruahnak hal hmasa loin a dawh a ṭha. ṭha, a mit nih a ṭha bik, ti aa dawh bik, a ṭha hihi ram ṭha, ram nuam, ram hringno pawl umnak a mit in a hmumi kha zazok in Pathian a hnatlaknak a si hnga maw ti Pathian zong hal hmasa loin direct in kha a rak thim kan hmu. Cucaah cun ram ṭha tuk a rak si ko nain a thimmi cu a ṭha tuk a si ko nain a hnu ah cun a rawk. Ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, cun rawknak le ṭhatlonak kha a rak si timi kha Genesis chungah khan kan hmuh. Abraham cu a thim tikah ram a thim tikah Pathian sinah khan a hal hmasa, ruahnak a hal hmasa. Pathian aa bochan i Pathian sinah ruahnak a hal hmasa i Pathian nih ruahnak a pek hnu lawng a hal hnu lawngah ruahnak a hal hnu lawngah khan a thimmi cu ramcar a rak si ko na tein Pathian nih thluachuah a pek timi kha kan rak hmuh. I cucaah cun hmasa bik ah minung i tahnak kan nih Pathian i tahnak kha aa dang lengmang. Minung nih cun cucaah cun zeitik caan zongah hin Pathian i bochan i Pathian sinah zei paoh kha kan hal a si ahcun Pathian kan i bochan ahcun kan ṭhawng lai, kan tei lai, ṭhawng ngai le ralṭha ngai i um u tiah khan a kan titu kan Pathian hi a si. Jeremiah pahra 21 hi kan rak rel a si ahcun ka mi hna a khaltu hna hi mihrut mingan men an si a ti. Kan mi hna a khaltu hna hi mihrut mingan men hi an rak si a ti. Bawipa kha ruahnak an hal bal lo a ti. Cucaah cun khuaawng an tong lo a ti. An tuurun hna cu an i ṭhenṭhek dih a ti. Bawipa sinah ruahnak an hal lo ruangah tuurun vialte cu an ṭhenṭhek dih a ti. Cucaah cun Bawipa sinah ruahnak halmi cu khuaawng an tong tiah khan a ti. Cun Joshua zong Pathian aa bochan i ruahnak a hal. Bawipa sinah ruahnak a hal. Bawipa kha a chawnh lengmang. Pathian he pehtlaihnak kha an rak tuah lengmang tikah cun teinak kha khuakhat hnu khuakhat teinak kha pakhat hnu pakhat teinak a pek timi kha Joshua i Gilgal kong he pehtlai in vun chim ta vun langter ka duh. Cu hnuah Joshua chung ṭhiamṭhiam ah hin kan rak rel a si ahcun Gibeon timi khua hi a um. Gibeon timi khua cu Ai khua nakin a ngan deuhmi kha si. A ngan deuh mah Ai khua nakin a ngan deuhmi khua cu Armon mi hna nih khan siangpahrang ṭhawngṭhawng a pawngkam i siangpahrang panga hna a ṭhawngṭhawng kha a sawm hna i mah Gibeon hi kan lak lai. Gibeon hi kan lak lai, kan ting hna lai, kan lak lai, tiah khan an rak ti. Cu tikah Gibeon mi hna nih cun an thin a phang tuk i an ṭih tuk. A rannak in Joshua te kha bawmh an va hal. Gilgal ah ummi Joshua te kha bawmh an va hal. Bawmh an hal i mah i siangpahrang Ammon mi hna i siangpahrang a sawmmi hna cu a pawngkam i siangpahrang ṭhawngṭhawng cu Jerusalem siangpahrang, cun Hebron siangpahrang an si, cun Jarmuth siangpahrang an si, Eglon siangpahrang an si, Lakhis siangpahrang an si. Mah hna a ṭhawngṭhawng nih khan bawmh a rak halmi kha an rak si caah khan an rak ṭih tuk. Cu tikah Joshua nih Gilgal in a ralkap vialte le a mit ralṭhami, a ṭhawng a ralṭhami vialte kha Gilgal in kha va bawmh dingah khan ral va doh dingah khan an i thawh ti kha si. Cu an i thawh hlan ah khan Bawipa kha Joshua nih khan a chawn i Bawipa nih a timi cu Bawipa nih Joshua cu a chawn i ṭih hlah a ti. Zeitintiah annih cu na kut chungah kan pek a ti. Nan hmaika a dir kho ding aho pakhat hmanh hi an um lo, ṭih hlah a ti. Cu tikah Joshua le a ralkap mi hna cu cuticun Pathian nih ṭih hlah kan umpi lai ti Pathian an i bochannak thawngin Pathian nih ṭih hlah a timi kha bochannak in an kal tikah an rak tei a ti. Bawipa nih hin Amon mi hna hika zawn te ah hin vun langhter chih ka duhmi cu Bawipa nih Amon mi hna Israel mi hna sinah a pek hna ni ah Joshua nih Bawipa kha a chawn i Israel mi mithmuh ah Bawipa nih Israel ral kha anmah Amon mi hna a pek hlan deuh te ah Israel mi sinah Amon mi pawl a pek hlan deuh te ah khan Joshua nih Bawipa cu a chawn i hi ral hi kan tei hlan lo. Bawipa nangmah nih rak kan bawm law a ti. Ni Gibeon ah dir tuah a ti. Ni hi dir phung zong si lo cu mu. Ni Gibeon ah dir a ti. Thlapa nang Aizalan ah Aizalan nelrawn cungah a ti. Cutikah Bawipa nih hin miphun hna nih phu an thlam hlan, an thlam dih hlan lo, ral an tei hlan lo, ni cu Gibeon ah khan a dir peng, ni khat chung a dir. Cun thlapa zong nikhat chung kha a rak tang timi kha Bible chungah khan Gideon raldohnak kongah khan kan rak hmuh. Cucaah cun Pathian nih a tuah khawh lomi um lo. I cu hnu ah khan Armon cu cu Israel Joshua Israel pawl kha a pek i cu ral an tei dih hnu ah khan an rak poknak Gilgal ah khan an rak kiar ṭhan. Israel mi vialte cu an kiar ṭhan timi kha Bible ah khan a kan cawnpiak. Hika hin langhter ka duhmi cu Pathian kan i bochan a si cun ni zong a diar. Kan ral pawl kan tei khawhnak dingah cun a herh a si ahcun Pathian nih a phunphun a hmang kho. Ral pawl teinak dingah kanmah minung ṭhawnnak nih ral tei khawh si lo. Pathian i bochannak thawngin ral tei khawh khi a rak si. Cucu ni zong a diar, thlapa zong a tang kho. Pathian nih a tuah khawh lomi um lo. Cun mah hi zong hi ṭhawng ngai le ralṭha ngai ko um um ko u. Pathian i bochan cu teinak a si, ṭhawnnak a si timi kha langhter ṭhan ka duh. Cun biaceihtu ika i Joshua cauk chung cu a si lo natein a dang biaceihtu pasarih pakul ah hin kan rak rel ahcun Gideon timi kong hi ralbawipa kong hi ka duh ruangah khan thazaang ka lak tawn i ka chim tawn. Mah hi Gideon ralkap pa hi a ṭhawng tuk, a menmen lomi a si. Hi bantuk i hruaitu timi hi an thim tikah hin sawsawh in an thim bal lo. A ṭhawng deuhmi, mi nakin thil a ti kho deuhmi, a menmen deuh lomi pawl lawng hi hruaitu ah thim a si. Sawsawh in hruaitu kha an si kho bal lo. I Gideon timi pa zong hi a ṭhawng tuk mi nih an i bochan tukmi kha a rak si i Midian ralkap vialte hin na kan tei Midian mi hna kan ral na kan teipiak dih caah hin nangmah nih na kan uk lai tiah khan an ti. Cu tikah Gideon nih a timi cu keimah nih kan uk kho lai lo. Ka fapa le zong nih an in uk kho lai lo. Kan innchungkhar kan hohmanh nih kan in uk kho lai lo. Bawipa lawnglawng nih an uk kho hna lai a ti. Atu ah ral kan teimi hi kanmah ṭhawnnak a si lo. Bawipa kan i bochan i Bawipa nih a kan umpi ruangah ral kan teinak hi a rak si tiah khan a ti. Gideon cu a ralkap hi thong 30 le thong hnih an si. Cu tikah a daithlangmi paoh kha ralrinnak a ngei lomi a daithlangmi paoh kha an kirter ṭhan i thong hra i 22 an tang. Cu dih hnu ah khan sikan a ngei deuh lomi ral a chia deuhmi thazaang a der deuhmi kha an kirter ṭhan i thong kua le 700 an tang. Thong kua le 700 chungah khan an thim ṭhan i 300 lawng hi an tang. Thong 30 le thong hnih chungah dakaw 300 lawng hi an tang. Cucu Midian mi hna ral hna cu million 100 hrawng hi an si, an tam tuk. A cumi minung pathum 300 nih ral do khawh ding timi cu ral tei khawh dingmi cu a zeitin hen hi a si kho lo. Asinain Pathian an i bochan. Pathian nih na kan bawmh a si ahcun kan tei kho ko lai. Bawipa nih kan umpi lai, ṭih hlah, keimah nih kan umpi lai, tiah khan a rak ti ve. I Pathian nih ṭih hlah kan umpi lai a timi hi a hmasa ral a tuktu hna nih dakaw bochannak, Pathian i bochannak, an nunnak dihlak Pathian sinah an pek i bochannak an ngei hmasa ruangah cu Pathian nih khan a bawmh hna nak kha a rak si, teinak a peknak nak kha a rak si. Cu tikah ral cu an tuk i annih cu an hriamnam an ngei lo. An ngeimi cu muko, an hriamnam an hmangmi mukam, cun thawlchia khi si, cun meifar hi si. An letnet an hriam cu mah pathum te lawng hi a si. Cu tikah Gideon nih a chimmi cu Bawipa caah le Gideon caah vainam pakhat tiah nan au lai i muko kha nan tum lai tiah khan a ti. Cun nan thawl kha nan khuai lai i meifar nan i vanmi nan i putmi kha cungah nan thliar lai, cutin nan au lai tiah khan a ti. Cu tikah mah ti khan an tuah i muko cu an tum ciammam i an thawl cu an khuai i meifar cu cungah an tuah tikah Bawipa caah le Gideon caah tiah khan Pathian i bochannak in anmah i bochan si lo Pathian bochannak in an au i ral cu anmah le anmah kha ral kan si rua tiah khan an ti. Anmah le anmah kha an i thah i anmah nih zong thah hau ti lo, anmah nih zong hi zeihmanh tei hau, anmah le anmah an i thah i fawi tuk in ral cu an tei ti si. Midian ralkap 100 ring lo cu an rak tei tiah khan ti. Cucu Pathian an i bochannak in Pathian umpinak thawngin a rak si ti. I cucaah cun donghnak ah chim ka duhmi cu Salm 118 chungah minung i bochan minung i bochannak cun Bawipa bochan kha a ṭha deuh. Bawi i bochannak cun Pathian i bochan kha a ṭha deuh. Ral tampi nih an ka kulh sihmanhsehlaw Bawipa ṭhawnnak thawngin ka tei dih a ti. Pathian i bochan a ṭhatnak kha Baibal cathlun raltuknak zongah khan tampi kan hmu. Cucaah cun hika Salm chung zongah khan a kan cawnpiak ṭhiamṭhiam. Ka rak chim tawn i pa farual te khi an um i mah pa pa fa a pa le a fale a fale kha pahnih an rak si. Cu tikah a fale pahnih nih an timi cu vancung i khi a kalmi kongkin yatha an ti, vanlawng i tlanglawng a kalmi kha, mah te kha vantlung ah vancung i a kalmi te kha cit kan duh tuk ka pa an ti, rak kan citpi law tiah khan an ti. A pa nih cun a fale pi cu mah umnak ah khan a va kalpi i cit dingah an i tim. Cu tikah a upa deuh nih cun vancung kha a zoh tikah a kal lengmang mi kha a hmu tikah a ṭih tuk i, ka pa, kei cu kaa cit ṭhan lai lo, ka ṭih tuk a ti. Ka fa, kan na pa pei ka um ko cu, na ka bochan lo maw? Na pa ka um ko, ṭih hlah, kan citpi lai, na duh tukmi pei si cu, kan cit ko lai te. Ka cit kho lai lo ee ka pa ti. Cun an au te nih cu kei cu ka cit ko lai a ti. Ya, nang cu ti ka na ṭih lo ma? Ṭih hlah. Zia na ṭih lo a ti. Ka pa pei um ko cu a ti. Ka pa pei a um ko cu, ka ṭih lo a ti. Cu tikah a u te cu aa cit kho ti lo, a duh tukmi a si nain a cit kho lo i a fate nih cun a fale a pa cu an cit i a duhmi cit a duhmi cu ṭha tein a cit kho i aa nuam tiah khan an ti. Mah te kha ca te khan an rak ṭial. Kan nunnak ah cu bantuk a si. Pathian cu a zei paoh a tuah kho dih kan ti ko, kan i bochan u law a tuah kho tuk, ṭhawng ngai le ralṭha ngai um kan ti ko na tein a chimtu keimah lila zong a caan caan ah ka ral a chia, ka ṭih. Zakhat ah zakhat Pathian kha kan i bochan lo ruangah khin a si. Cucaah cun Pathian kan i bochan ahcun zei paoh kha teinak kha a rak si. Isaiah 41 chung zongah nan thinphang hlah, kei cun na Pathian na ka si, zeihmanh ṭih hlah, kan ṭhawnter lai, kan bawmh lai tiah khan a ti. Joshua Isaiah hi dal thum ah kan rak chimh lengmang bantukin dal thum ah an rak ṭhenmi kha a rak si i Isaiah 1 in 39 hi kan rak zoh a si ahcun Assyria ralkap ṭhawngṭhawng nih Judah pennak pi kha lak aa tim lio caan a si. An thin a phang tuk, kan thi dih cang lai lo maw? Hi tluk i ṭhawngmi nih khin a kan doh ahcun kan thi dih ko lai, kan rawk dih ko lai ti an thin a phang. Isaiah nih a timi cu nan thin phang hlah a ti. Pathian nawl nan ngai lo i Pathian nan i bochan lomi kha ṭihnung a si deuh a ti. Mah i ral ral ṭhawng ṭhawng nakin mu mah Pathian nan i bochan lomi hi, nawl nan ngai lo, Pathian nan i bochan lomi hi ṭih a nung deuh, nan caah hin ṭih a nung deuh, Pathian tu kha i bochan u tiah khan a ti. 40 le 45 hi kan rak zoh a si ahcun Babylon sal ah khan an tang. Babylon sal ah khan an rak tang tikah cun mi sal ah tang cu zeitluk in dah a har. Cu tluk in lungre thei tuk in an um lio caan te ah khan a chimhmi cu Pathian kha tunai Bible ka rel, nan thinphang hlah, kei sin na sinah hin ka um ko, zeihmanh ṭih hlah, kan ṭhawnter lai, kan bawmh lai a timi Pathian nan i bochan a si ahcun Pathian nih a kan ṭhawnter lai, luatnak himnak zong hi a kan pe lai. Cucaah cun Pathian tu kha i bochan ko u sih a ti. Pathian nih a mi cu a luatter dengmang cang a ti. Pathian nih a mi hna cu a luatter dengmang cang a ti. Inn ah a tlunter dengmang cang a ti. Nihin ni ah kan nunnak hi Pathian kan i bochan a si ahcun Pathian nih luatnak an kan pek dengmang cang ko. Inn ah a kan tlunter cang ko lai. Pathian aa bochanmi cu cu bantuk kha kan hmuh dingmi, kan co ding kha a rak si. Isaiah 56 in 66 kan rak rel ṭhan a si ahcun Jerusalem khua chungah khan salin an luat i Jerusalem khua khan an rak Jerusalem khua chungah khan an um ṭhan tikah khan hi tluk in luatnak le himnak Bawipa thawngin nan hmumi kha Bawipa dawtnak ruang si philh hlah. Raithawinak tuah u. Thlacam lengmang u. Cun Sabbath ni kha ṭha tein ul u. Zarhpi ni bantuk te kha ṭha tein u tiah khan a rak ti. I cucaah cun nihin ni ah hin kannih zong nangmah le keimah kan nunnak zong Pathian i bochan hi a biapi tuk i Pathian i bochan cu ṭhawnnak hi a si. Bawipa i bochan cu teinak hi a rak si. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko hna u sih. Pathian kha i bochan ko u sih. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko u sih. Kei cu nan Pathian ka si tiah khan a kan ti. Nan thinphang hlah u, nan lung zong dong hlah u. Bawipa nan Pathian cu khuazeika nan kal hmanh ah nan sinah hin ka um ko tiah khan a kan ti. Ralṭha le ṭhawng ngai in um ko hna u sih. Lunglawmnak tampi ka ngei.